madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwi pyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni October shata 6 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta, praw 4 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwi pyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yung ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai Munghkrang shana ya na, ngwi pyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwi pyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hkaja la lu ai, Zalet pyaw hpa kanu num ni a prat ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai, bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kanu hku kanu num ni, ya na prat, numla maren mara rai hkawm taw nga ai prat hta e, anhte dinghku kanu san san byin ai hpe grai grit nem ai ngu, anhte mu mada chye nga ga ai re. Ndai shara hta dinghku kanu san san ngu ai lam hta e, dinghku nta hta sha ma ni hpe yu bau maga let e, dinghku hta ra ai bu na hpun na lu na sha na hpe e, shani shagu pu pa hkam let e galaw taw nga ai dinghku kanu num ni hpe tsun mayu ai rai nga ai. Anhte dinghku kanu rai yang, nta bungli shinggan bungli galaw taw nga ai prat dep kanu ni a lapran, dum nta kaw ma rem ma yu let e nga ai hpe lagawn hpa ngu bai shadu chye ai ni nga ga ai. Rai timung, tinang a kashu kasha ni hpe tinang nan rem hkang lu ai, dum nta hpe mung tinang nan yu makawp maga gawn hkang lu ai dinghku kanu jet jet ni a shaman chyeju ni hpe e, shinggan bungli hte re ai dinghku kanu num ni gaw chye na na gaw n rai nga ga ai. Anhte dinghku kanu num san san ngu ai tinang a prat gade daram gam kaja ai hpe e n chye ai dinghku kanu ni a matu, nga pyaw Zalet ai hte nga sa lu ai lam ni hpe tsun garan kachyan ya na nngai. Anhte dinghku kanu ngu ai gaw, shaman chyeju a majaw tai lu ai rai nga ai. Anhte tinang a kashu kasha ni hpe tinang nan yu gawn lajang lu ai gaw, dai ni na prat hta e gara dinghku kanu ni aloi sha n lu nga ga ai re. Bungli maga mi, ma maga mi hte yak taw nga ai ni hpe yu, tinang gade daram gam kaja ai ngu ai hpe yu nna aput angun nga ai lam ni hpe jahkring kau mai saga ai re. Nta shangun shaban masha, ma rem masha ni hte ma ni hpe tawn da ra ai majaw, dum nta na arung arai ni mat na tsang nna, myit htep n nga ai lam ni byin nga ai dinghku kanu num ni hpe yu yang, hpring tsup ai pyaw lam lu ai kun? Tinang a dum nta hpe e tinang hkum nan reng hkang lu nna, tinang a kashu kasha ni a prat hpe mung tinang nan kaja dik ai hku nna, hkrang shapraw ya lu ai gaw, shaman chyeju laksan nan rai nga ga ai re. Bai na, dinghku kanu ngu ai byin tai lu ai hpe, anhte kanu ni arawng la chye ra nga ga ai. Kaja nga yang, dinghku kanu nta madu jan ni gaw, shinggan de bungli galaw ai ni hta grau pu ba ai rai nga ga ai. Shinggan de bungli galaw taw nga ai ni gaw, masat da ai aten bungli ngut jang nta wa nna, hkring sa nga lu ai rai timung, nta madu jan ni gaw, jahpat nhtoi n san shi ai kaw nna, shana yup ra shang ten du hkra, n hkring n sa bungli galaw nga ai ni rai nga ga ai re. Anhte nta madu jan kanu ngu ai ni gaw, nta madu wa tam ai ja gumhpraw hte atsawm sha nta nga ai ngu tsun ai ni hpe, lani mi daram sha pyi, sara galai yu ga ngu tsun yu u. Shaloi gade daram pu ba ai lam hpe chye na na rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte nta madu jan dinghku kanu ngu ai ni gaw, dum nta masha yawng a matu lu na sha na ra mara hpe yu lajang ya nga ai wa re ai majaw, dinghku nta masha ni yawng a matu n nga n mai ahkyak dik, daw hpung daw nu kaba langai rai nga ga ai re. Anhte dum nta langai a ra mara yawng gaw ja gumhpraw hte sha n hpring tsup nga ai zawn, ja gumhpraw nga timung, kaga ra ahkyak ai lam ni yawng hpe jahpring tsup ya ai gaw, nta madu jan, dinghku kanu nan re ai majaw, anhte kanu num ni arawng la ga ngu tsun n-gun jaw mayu nngai law. Ngai gaw dum nta kaw she nga ai gaw nga nna, byin mai ai hku hkrup mara rai n mai nga ai. Tingnang hkum hte e dum nta hpe e san san seng seng tsawm htap hkra nga na mung, dinghku kanu langai mi hta lit nga ai hpe n mai malap da nga ga ai re. Anhte dum nta masha ni nta bai wa ai ten hta, nta madu jan dinghku kanu gaw asan awan apyaw sha rai nga yang she, shanhte mung myit asan nga na gaw teng sha rai nga ai. Bai nna, masha hkum langai a myit asan simsa na matu gaw, tingnang hkum a shinggan lam ni mung san seng ra nga ga ai. Nta bungli ni a majaw hka shin na aten n rau ngu n byin na matu, hka shin jasan shaban shakya na mung aten masat da yang gaw grau na kaja nga ai. Anhte aten shagu gaw masha ni a matu hkrai asak hkrung n mai nga ai. Tinang a matu mung myit la ra nga ga ai. Bu hpun palawng mari gat sa ai lam ni mung galaw ra nga ai. Masha ngu ai gaw galoi mung asan apan rai nga yang she, tinang hkum nan mung kam nga ga ai. Tinang hkum tinang kam hpa ai lam nga ai nta madu jan dinghku kanu ni gaw, kaga amyu shayi ni hta grau tsawm htap nna, n-gun atsam rawng nga ai lam ya nan sakse hkam madun ga. Bai nna, anhte nta madu jan law malawng gaw, nta bungli galaw nna, bu ba ai majaw, shana yup dan du ai hte, makau kaw na tinang a ningrum ningtau wa hpe pyi ahkyak n la hkra kalang ta yup pyaw mat ai ni mung, anhte nga chye nga ga ai re. Tsawra hkungga ai kanu hku kanu num ni, zalet pyaw chye ai dinghku kanu kaja gaw, nta madu wa hte alum ala kanawn mazum chye na mung grai nat ahkyak nga ga ai. Dum nta masha ni dum nta hta nga pyaw, nta madu wa aten du yang, dum nta de wa mayu ai myit ni nga wa hkra, anhte dinghku kanu nta madu jan ni galaw lu nga ga ai. Nta madu jan dinghku kanu ni a lit gaw jahpat nhtoi htoi ai hte, dun ye si shat shadu nga manga rai hkrut hte sha gaw n ngut nga ai. Dum nta masha ni nga pyaw ai nta, tinang hkum nan mung mying ngwi simsa ai shara byin tai lu hkra, tinang nan lajang la mai nga ga ai re. Bai nna, dum nta masha ni hpe hkam kaja lam hte htuk hkrak ai malu masha ni hpe tinang hkum nan shadu jaw lu ai gaw, arawng la hpa nan rai nga ga ai n rai i? Tinang nan gyin shalat shadu ai shatmaw shatmai ni hte dum nta masha ni rau pyaw pyaw sha mai nga ai. Dai majaw, tinang tsawra ai, tinang a ningrum ningtau wa hte tinang a kashu kasha nta masha ni hpe tinang hkum nan hkam ja lam hte htuk hkra shadu jaw lu ai gaw, dum nta masha ni a matu kaja ai zawn, nta madu jan hkum nan mung myit pyaw hpa lam lu ai majaw, jet ai nta madu jan tai ai hpe pyaw pyaw hte anhte arawng la ga ngu tsun garan kachyan mayu nngai law. Dum nta bungli hte tinang a myi man chyam na bai yu na n rau ai nga ai ni gaw, pyaw hpa dinghku kanu prat hpe n ra ai ni rai nga ai. Nta madu jan dinghku kanu ngu ai gaw, dum nta masha ni yawng a kamhpa shara langai re ai zawn, hkam sha lam ni hpe tsun dan na manang mung rai nga ga ai hpe dum ra nga ga ai. Anhte kashu kasha ni jawng hta hpa byin ai lam hpe tsun dan ai. Tinang a ningrum ningtau wa bungli hta byin ai lam ni hpe tsun dan na, ndai zawn tsun dan ai lam ni hpe tinang hkrai sha madat ai re ai majaw, salum kata lama mi hkam sha taw nga na re. Dai majaw, tsun dan ai ni hpe hpaji jaw ai lam, hparan ya ai lam ni galaw ngut jang gaw, salum hta n zing da ai sha malap kau ra nga ga ai. Masha ngu ai gaw, myit shalan shabran ya ai hpe ra ai ni hkrai rai nga ai. Tinang hkum tinang shalan shabran na matu nga yang, tsun dan yang she chye na na re nga ai hkrai rai nga ai. Dai re ai majaw, tsun dan yang she chye na na ni hpe tsun dan ra nga ga ai. Masin salum hta zing da nna hkam sha nga ai rai yang, hpang jahtum tinang hkum tinang sha jam jau ai lam ni byin wa chye nga ga ai. Dai majaw, tinang a hkam sha lam hpe e, tinang a ningrum ningtau wa hte dum nta masha ni hpe hpaw tsun dan let e, zalet pyaw hpa kun dinghku kanu num langai tai hkra shakut ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Grai a yaw shada ai hte maren, myit mahkrum let sha, n jaw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gawgap sa wa ga i, Sawhkawn e. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkam madat la lu na ga ai. Madu Karai Kasang a tsawra ai lam gaw anhte kaw na galoi mung hkam mat na n rai. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na ring nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Yawhan a shangun dat ai laika 1, kaba 4, kaji 7. Karai Kasang a tsawra ai lam hpe anhte hkam la lu nga ai, ngu ai lam gaw, asak jaw ai mauhpa chyeju na ring nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam gaw anhte kaw na galoi mung hkam mat na n rai. Madu a tsawra ai lam gaw nhtoi a kashu kasha ni zawn, nsin hpe htoi du shangun lu hkra, anhte hpe n-gun atsam e shapring ya nga ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 14, 16 hta Madu Yesu tsun ai, nanhte gaw mungkan ga e nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggan lu na n rai. Pyengdin hpe shadu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Madu Yesu a hpang hkan ai anhte shi a sape ni hku nna, Madu Karai Kasang a tsawra ai salum hpe masha kaga ni mu chye wa hkra galaw lu nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam gade hkam kaba nga ai ngu ai lam hpe hkam sha chye yu sai, anhte kamsham ai masha ni hku nna, dai Madu a tsawra ai nhtoi hte mungkan ga hpe htoi du shangun ra nga ai. Anhte a nga sa nga sa, tsun shaga, shamu shamaw lam ni hku nna, dai Madu a tsawra ai salum hpe kaga masha ni mu mada chye na wa hkra, hpawt malang dan na ra ga ai. Tinang a tingkyang akyu hpe tam ai n re ai sha, daw jau ai lam ni galaw let, Madu Yesu a shagrit shanem ai lam hpe madun shaleng na lam anhte galaw mai nga ai. Masha ni n gawn n sawn galaw ai lam ni hpe hkrum wa ai aten ni hta tsawra matsan dum lama ai lam hpe madun ai hku nna, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe anhte madun shaleng na lam galaw mai nga ga ai. Masha a man hta masu magaw lam ni galaw let, tinang a arawng sadang hpe gaw gap lam galaw nga na malai, Madu Karai Kasang jaw ya ai chyeju n-gun atsam hte, tengman dinghpring ai prat hpe gaw gap nga sa lu mai ai, ngu ai lam hpe madun shaleng mai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam hpe gam garan jaw lam galaw na matu, Madu Yesu a kabu gara ai shiga shachyam shabra ai magam bungli hta shalawm gun hpai na matu, masha a man hta kasi kaja tai na matu, hpan na hkrum ai ni anhte rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta kasa Pawlu tsun ai, kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachye na, Hkristu Yesu hta e hpang da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga lu u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nna e lajan tawn da mu ai. Dai ni anhte galaw ra an ai magam bungli hpe Karai Kasang lajan tawn da nga ai. Tinang a prat hta Karai Kasang shapring ya nga ai lam ni hpe gam garang lam galaw lu na ahkaw ahkang hpe tam nga ga. Karai Kasang a tsawra myit kaba hpe kaning rai gara hku madun shaleng lam galaw lu na ngu ai lam hpe myit nga ga. Anhte lu la sai Karai Kasang a tsawra ai lam hpe makoi ip da ai lam n galaw ai sha, shawan tsawra myit kaba hte kaga masha ni hpe bai gam garan jaw ga. Shinggyim masha yawng tam nga ai gaw, Madu Karai Kasang a tsawra lam re, Dai tsawra ai lam gaw htum mat ngu ai n nga, n law mat ai ngu ai mung n nga ai, ngu ai lam hpe dum chye nga ga. Madu Karai Kasang hte bai matu kahkying wa na matu, ra kanawn dik ai, dai ni na mungkan, shi Madu a tsawra ai lam hte jahpring ya ai chyeju hkam la lu u ga, lawu na lam ni hpe tsun yu let, Madu hpang e akyu hpyi ga. Langai, Karai Kasang a tsawra ai salum hpe gam garang jaw lam galaw na ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe sumru yu mai ai. Lahkawng, Madu a tsawra ai lam hpe gam garang jaw lam shapring na matu, dai ni ngai galaw lu ai lam hpa nga ai kun? Masum, dai ni nye a tsawra ai myit laksan madung la na ra ai masha langai ngai, shing n rai, uhpung uhpawng langai ngai gaw kadai rai na kun, ngu ai hpe mu mada wa lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi gaw akyu hpyi mai ai. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Namling ba jau aseng hka san shara ninghtawn hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, bum sip ba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng ram Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau hte ramma ni hpang de, ngai mu mada ai ningmu hpe loi mi bai gam garan mayu nngai. Grau nna ramma ni hte seng ai, ya prat nna num la sha n nga, num ni mung num shada la hkat nna nga ai, la ni mung la shada la hkat nna dinghku de ma ai ta? Ndai zawn rai, num shada la shada nga hkat ai ngu ai gaw, nau n htap htuk nga ai ngu mu mada lu ai. Karai Kasang gaw num hte la mayaw htinggaw de nna mayat maya rai amyu matu shalaw jahtam na matu she, num hte la ngu hpan da ya ai gaw, ya dai ni na prat masa hpe yu yang, num shada da nga sha taw ai nga nna tsun garu taw ai hpe na lu ai, mauhpa n rai a ni? Ngai pyi mau nga ai gaw, Madu Karai Kasang grau nna mau na re ngu kam ai, gara masa hku mi yu tim, n htuk ai nawku htung tara hku nna yu tim, asuya tara hku yu tim, amyu a matu mara hku nna yu tim, n htuk la nga ai ngu mu mada ai. Ya jang, num shada dinghku de ai re nga mu mada taw nga ai, ya kaw nna gaw, hpang e galoi mung num shada la shada n nga u ga ngu, myu a nli htum wa ai baw re ngu, ramma ni hpe shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmak jau ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Hkungga ai shiga madat ni hpang de shana dat lu ai gaw, anhte nkau mi, RVA hpe n madat yu shi ai ni naw nga nga yang, lu madat hkra shakut ga, RVA madat hkam la ai a marang e, chye la mai ai baw machye machyang ni hpe na la lu ai hte, hkrit hpa rai nga ai bawm tsinyam kaw nna lawt lu na matu bawm hte seng ai ningmu jahpaw hpaji jaw sumrai ni hpe na la lu ai majaw, grai chyeju dum ai. Ndai bawm hte seng ai ningmu jahpaw hpaji jaw hpe n madat hkrup n chye ai gaw, grai matsan mayan re, tingnang tawn da sai nta buga de wa na nga yang, dai bawm tsinyam hpe grai sadi maja ra ai hte, koi gam nna hkawm sa na n malap ga, ya ndai bawm tsinyam a majaw, mung masha ni bawm kabye la nna lagaw daw mat ai hte, nkau ni asak pyi sum mat ai lam hpe na lu ai hte, ndai zawn n kabaw ai sha ngam taw ai bawm ni a majaw mung, mare masha ni mi na yak nga ai hta grau nna bai yak jam jau hkrum sha taw nga ai hpe na lu ai majaw, RVA kaw nna shapoi ya ai bawm hte seng ai hpaji jaw ai lam ni hpe atsawm sha madat la hkan nang hkan sa ga. Lai wa sai ten hta, numsha langai mi mung nta kaw san seng lam wa galaw ai shaloi, n myit mada ai sha, maza magawn nat ai nga, shi a nta na mahkaw hpun pawt kaw bawm taw nga ai hpe mu da nna, ndai bawm ni gaw tinang n shadu da ai, n myit da ai hkan lup makoi da chye ai majaw, grai hkrit tsang ra ai re. Dai majaw, tingnang gaw jam jau n hkrum hkra, tau nawng makawp maga ga, dum nta de wa na nga yang mung, bawm ni shawng jasan kau ai hpang she wa ga ngu, shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shi na yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi langa sinsin mahkawn da ai, tengman ai sak hkrung lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Namlimpa Jaw Ginwang munglu shara ninhtawn Bagarai mare kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Anghkaw bum hta du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta lamu marang a majaw hka maru kaba byin nna, myit ru shoi hpa hkrum sha nga ai ni yawng hte, majan tsinyam a majaw myit ru shoi hpa hkrum sha nga ai ni yawng, myit shalan shabran ai chyeju, Karai Kasang kaw na hkam la lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung Jau Ginwang, Maria shara ninhtawn Panghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawkpa kaw nna, ya ten hta hpyen yen tsinyam a majaw koi yen hprawng hkawm let, myit kaji karen hkrum sha nga ai amyu sha ni yawng a ntsa, Karai Kasang shalan shabran, lanu lahku ya ai chyeju jaw ya nga u ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de munggu jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai anhte Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya shara shagu hta chyam bra hkawm taw nga ai makyin jinghku manaw manang, kahpu kanau, mayu dama ni yawng hpe, galoi mung marit myit dum nga let, du nga ai shara kaw na myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga hte, masa amyu myu a majaw anhte hka bra nga rai tim, shada sindun hkat nga let, lani mi bai hkrum tsup lu mi ga ngu, yawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimu Jau Ginwang, Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten Myitkyina Ziun hpyen yen kaw shanu nga ai Gu Lasham La hte, ning jan htoi bu kun dinghku nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Ya ten Malaysia mungdan kaw du nga ai Maureen Seng Roi kaw nna, Kamai Jau Ginwang Kahtan Yang mare kaw shanu nga ai Wa Sara Kaba Paul Lahpai Gumjat hte, Nu Margaret Mading Hkawlawm, Dwi Maria Layang kaw ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu hte, ya ten hta shawng lam kaw myu hte mungdan a matu shakut taw nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, myit n daw n hten ai sha, hkawm sa shakut lu mu ga, bai nna, shara shagu hkan hpyen yen taw nga ai myu sha ni yawng mung, myit shalan shabran ai chyeju hte shim lum ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Maureen Seng Roi hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, tengman ai sak hkrung lam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. 2020 shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.